Men partizanda oldım. O bek büyük istoriya. Seit Bekir dey edik. Bekir Osman, şimdiçik nasıl kete onıñ familiyası men bilmeyim. O Seit Bekir maña tutıp yolda Yaltadan kelgenimde, soñ sordı, sen kimsiñ? Men ayttım, böyle böyle İlyas akanıñ oğlumın men. Oy, sen İlyas akanıñ oğlusıñ? Akazıtsa, menim babam agronom olıp işlegen, bu da agronom, bir-birinen svâz olğan. Ayse, aman mektüp yazdı babama, selâm. İşte, başlap, o künden başlap bizge qatnadı. Men uje başladım partizanlarnen svâz tutma. Gece olarnı primat etemiz. A kündüz künü nemseler o vaqıtta bizim köyde de kelip gece-kündüz beş-altı semya yatıp qalğanları ola edi. Arabalarnen kele ediler aşağı köylerden. Bizim köyde yatıp qala ediler o nemseler. Çağırttırıp özüne ne iş yapacağımı, a bu köyniñ içinde nasıl, meselâ, yañılıqlar ola edi, nemseler ne qadar kele edi, ne iş yapa ediler, episini yetkizip Mustafa Selimovğa alıp barıp yetkizip bermey mecbur etken ediler. Qaytıp kelgende, a bu Bağatır degen yer bar. Bağatırda kak raz nemseler, komendant da anda bar edi. Nemse ögüme çıqtı, toqtattı. Partizan! Tı partizan? Menim men kakoy partizan degilmen men. Sen partizansıñ. Aman velosipedime daldı. Üstüne velosipedniñ üstüne je kufayka, ştan aldı. Atacaq oldı meni. Soñ yahşı dedi. Kak raz yolnıñ üst tarafında bir budka bar bile yasalğan. Alıp ketip onıñ içün qapattı meni. Poka mında ol dedi, soñ alıp çıqıp atarmız. Bir-eki saat onıñ içinde oturdım. Başladı qaranlıq olğay endi. Başladım men hıçırğam endi. Endi çıqıp atacaqlar meni nemseler, o adamlar. Bir de Allahnıñ ikmeti bir dane tatar adamı çıqıp yoldan ketti. Men deyim, emce, emce, ağa, yardım etiñ, meni qapattılar a bunıñ içine nemseler. Yiber meni. Keçip ketti. Bir beş daqiqadan soñ baqam, qaytıp keldi o adam, bir tatar adam. Onıñ men familiyasını, adını sorap oturğanım yoq. Açtı qapını, ket dedi, tolko yolğa tüşme, bu dağ boyundan able qaytıp köyüñize urıp ket dedi. Babamız yoq edi bizimnen. Babamızı kene tutıp ablav etip, bir de alıp kettiler Germaniyağa. Bütün nemiz, niyetimiz tolko Qırım, balam. Çünki raz bizni mından vısıl ettiler, bizim eñ yaşlıq devirimiz Qırımda keçti. Qaytıp bütün niyetimiz özümizniñ toprağımıza qaytıp kelmek edi. Endi bahtımız degil, bahtlı olmadıq deme mümkün degil. Bütün ömrümiz çalışıp kelip, er işlegen yerimizde poçetnıy doskada oturdım men. Sevdirdik özümizi, işledik. A bu evçikni aldıñ, krışañ bar, üstüñe yağmur yağmadı, yaşaysıñ öyle de. Özüñni bahtlı tanıysıñ, balam.